Ya, selim selim başına. Bugün mamalarının padruşkası bubble tea yaşıp jatır. Targovy center bir eken şindi. Kasın aşılığına keldik balalar men. Ket. Jir. Üçüncü etajga liftpen barayık. Mine уже келе жатырмыз. Ан. Аяшан, Айзере. Айзем кел. Assalamu alaikum, hürmetli dostlar, hürmetli. Bugün benim Şapagat Orınbayev degen ağam, bauırım, jene de Kuday Bostan Kosağa janjarı Gülbina hanım, jene başı, jene de menlerde Ojan Dövlet. Hoş geldiniz dergenler, davati bir paşube. Bugün şüphet bilsin, bugün olsun dayaşlı olan sen. Alay bara geldim, nuço. Лентаны қырқамыз ба? Вы готовы, дети мои? Жоқ, спать лопта қайтып адады. Вы готовы, дети мои? Да, капитан! Да, капитан! О, все, капитан, майор, генерал, нәрде, маршал бәрі дайын. Ал, ондай болса көкі. Сіз, мұны, қайшыны ұстай тұра. Өркені мен шапағаттың тірлігі оңға басын деген өмен. Ал, кетті біне көкен досынке. Bubble tea barlığını osunun içine kıyıp alıp mektepke ap barasında. Dursta? Al kettik. Sırak. Tak, kazır. Kay memleket Afrika materigine jatadı. Geografiyanı okuyasındır mı? Marokko, Peru, Nepal. Marokko. Marokko. Молодец. Canım sonuna karındasına bir padarı. Tak. Оңай сұрақтар тауып алайын қазір. Так, оңай сұрақ тауып алайын. Қазір астыр. А, о. Так, бұл да болмайды. Бұл да болмайды қазір сендердің. Қазір. Қазақ тілінде қанша әріп бар? Аяқ. 47. Дұрыс. Әй, жаным, мінекей. Мынаны киіп подарок, молодец. Сабақтарың жақсы оқыңдар. Болды. Мен естігенімді айтып отырмын. Қарын әпке, ренжімеңіз, та? Так. Қазір мен тағдырымнан оқыр. Apple компаниясының... Жоқ. Қазір, оңай сұрақ. Мектепте қай пәннен диктант жазады? Қазақ. Молодец. Ұста. Бірінші жауап берді. Так. Келесі сұрақ. Мен сендер мына жерде қазір ең бірінші сұрақтарға бұларға айтып жауап береді. Яғни ортада мен көріп шықты миллионға сен беремін дейді. Aya.
mama? Ya. Adem beken demleri tatlı meken? Nuko qayda? Nuko tatlı meken? Alay. Nuko vafli jeksi kelip otur. Mine mınandai prosesti körsetik. Mine alan degen. Mine proses. Qalay dayındım? Sen ben dadam görünce biz ala diyeyim babamcığa geldi. Kan koş. Аппетитный ғой. Давай, ну-ка. Ну-ка, шамал сал, а? Қасық па, басқа? Айау? Ал, босар, біз енді мұнамынан депоны кейде айтамыз. Біз алан дейін бабыр чыға келді. Ал, мейдан Like, share, bye.